Danki pa keda den sintonia di Dutch Caribbean TV y awor nos noticianan di Aruba. Prome Minister Evelyn Wever-Croes na nomber di Gobierno di Aruba ta pidi pueblo pa pordona otro, mira padilanti y e deseo di un futuro cu oportunidad, progreso y felicidad. Nos ta den e temporada di mas dushi di aña, e temporada ku den seno familiar nos ta selebrá e nasementu di Niño Hesus ku ta trese e espíritu di Pasko i fin di aña. Den e dianan aki nos ta reflekshoná riba tur lokual ka tuma lugar den binti 21 i nos ta krea perspektiva i metanan nobo p'e aña venidero yená ku positivismo. 2021 tabata un aña basta aktivo pa nos isla den diferente aspekto. Tabata tin i ainda tin e krísis di salud di Covid kual nos ta manehando, pero e aña akinan tambe Aruba tabata tin su elekshon, kual a duna un inisio na un periodo di gobernashon nobo. 2022 ta e aña ku ta marka e aña di rekuperashon. Esaki ke men ku hopi esfuerso i trabou duro ku ya a desplegá den 2021, nos lo sigui kuné pa logra e meta pa Aruba para bèk riba propio pia i para mas stabil finansieramente. Ku un vishon realístiko, a base di estudionan i atraves di konsulta ku ekspertonan, nos lo pèrkurá pa huntu hiba nos pais i nos siudadanonan dilanti. Komo Prome Minister di Aruba i den nòmber di Gobièrnu di Aruba, mi ta spera ku e periodo aki por trese hopi bendishon, pas i harmonia pa tur famia na Aruba. Un otro Pasko, kiko nos ta selebrá? Kiko ta e nifikashon berdadero di Pasko? E ta un momento pa nos reflekshoná i pa nos prepará nos kurason pa yegada di nos Niño Hesus. E ta signifiká pa nos stima otro, yuda otro, pordoná otro, pa nos tolerá nos diferensianan i nos hasi esfuerso pa komprondé otro aun mas, pa evitá maldat i hasi esfuerso pa korigí nos mes i pa nos ta un mihó vershon pa ku otro. Nos Maestro Divino Hesus a eduká nos ku kada hende ta yu di Dios i ku e forsa di su palabranan di nos Tata Kreador nos sea inspirá ku sabiduria pa nos por superá nos retonan di bida di tur dia i yena ku fe firme pa asina nos logra un bida i destino den harmonia ku bèrdat i felisidat. E temporada aki ta un temporada bunita, pero alaves yená ku sentimentonan. Famianan ku ta den tristesa i den dolor, mi e kier ekspresá ku bo no ta bo so. Dios semper ta ku bo. I p'esei e Pasko aki, laga nos brasa ku amor i pas, brasa nos yunan, nos muchanan, nos rumannan, nos primo primanan, nos grandinan, nos nietonan. Laga nos aktua e palabra di nos Divino Maestro Hesus i di nos Tata Kreador pa pordoná otro, mira padilanti i no patras, pa dianan mihor ku awe i ayera. Pa un futuro ku oportunidat, ku progreso, ku felisidat den kada hogar di henter nos pueblo di Aruba. Den nòmber di Gobièrnu di Aruba mi ta deseá tur siudadano di pais Aruba un felis Pasku. I awor nos ta pasa pa nos informenan di Sint Maarten. Ayera Korte na Sint Maarten a dikta sentensianan pa tur esnan envolví den kaso Ruby. Un sentensia di 32 luna di prizòn i shete aña sin por ehersé un funshon den servisio públiko pa parlamentario independiente Claudius Buncamper pa tuma sèn di soborno. Manera nos a raportá den nos notisiero di dia diesnuebe di novèmber último, a akusá señor Buncamper i su kasá, Maria Buncamper Mulanes, di a risibí mas ku seishen mil florin di soborno, na sea plaka kèsh, regalonan òf kontratonan di servisio òf labor pa su yunan, su kasá i pa falsifikashon di dokumentonan. E sobornonan aki tabata pa Buncamper usa su influensia komo hefe di departamento na Vromi pa e kompania Robelto and Sons manehá e landfill. Korte a sentensiá Buncamper na 32 luna di prison i un prohibishon di shete aña di okupá un funshon den servisio públiko. Señor Buncamper mester baha tambe komo parlamentario aunke e sentensia aki no ta irevokabel basá riba artíkulo 50 di e Kódigo di Kondukta di Parlamento. Esaki ta indiká ku si un miembro di Parlamento ta sentensiá den kasonan di soborno i risibí un aña òf mas di prison, outomátikamente nan ta suspendé e persona aki di Parlamento. Aunke Buncamper a deklará su mes komo miembro independiente di Parlamento, e asiento ta bai bèk pa su partido òf su eks partido, USP, pa nan apuntá un miembro nobo. E miembro di partido USP ku tin mas tantu voto despues di Buncamper ta Janelle Brownbill, ku sí tin un kastigu irevokabel di diesocho luna di prison ku 12 kondishonal pa fraude di impuesto di 890 mil florin pa Korte Supremo fechá dia 3 di desèmber 2021. Pero esaki no ta un base pa suspenshon mandatario di Parlamento. Loke sí por prohibí Brownbill pa drenta Parlamento ta si Ministerio Públiko kue su persona i mand'é direkto pa prison na Point Blanche. Su kasá, señora Maria Buncamper Mulanes, a haña 10 luna di prison so paso korte a tene konsiderashon ku e echo ku ya señora Buncamper tin un kastigu pa fraude kaba. Claudius Buncamper lo sigui risibí su salario te final di e término parlamentario i el a indiká ku e lo apelá su kaso i esun di su señora. Otro personanan ku a risibí kastigu ta Leroy Lapé i Roberto Flanders di Roberto and Sons ku kastigunan di 12 luna di prison kondishonal i 210 ora di trabou boluntario den komunidat pa tur dos. Nos lo tin mas detaye di e kaso i e sentensia aki den nos próksimo edishon di Notisia Estelar. Invitashon ta pa bishitante pa bishitá nos YouTube channel pa e boletin previo di 19 di novèmber pa e detaye i trayektoria di e kaso di soborno Ruby. Kòrda suskribí pa risibí alertanan. Televidente di Dutch Caribbean TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá Notisiero Estelar di djabièrnè 24 di desèmber di aña 2021. Pa ami, tabata un plaser pa ta pa anochi i mi ke invitá pa keda den un bon programashon di Dutch Caribbean TV. Di parti di e team kompleto di Dutch Caribbean TV, nos ke deseá for di awe un felis Pasku, bai poko poko e weekend aki i laga nos bisa te e próksimo biaha. Chao. Flow Curaçao a presentá e notisiero estelar di Dutch Caribbean TV.